Kemudian ujar Sayyidina Umar, nah ujar Sayyidina Umar, man qala haya'uhu qala wara'uhu, man qalla wara'uhu mata qalbuhu. Nah ini naudzubillah italah. Ujar Sayyidina Umar, man qala haya'uhu, barang siapa nang sedikit baik sifat malu kada dari panyupan, iya kan? Qala wara'uhu, sedikit juga baisi sifat wara'. Apa kira wara' itu teh? Hanya mendengar wara'. Nah, wara' itu terhindar daripada nang subhat, menghindari daripada perbuatan nang subhat, apalagi nang haram nang subhat tuh, nah, iya kan? Artinya amuninya tuh kada pengaruhnya. Artinya apabila orang itu sedikit baik sifat malu, berarti inya itu banyak terjerumus ke dalam nang haram. Nah itu tak, ya kan? Kita tuh misalnya ada sifat malu lawan Allah Ta'ala, inya dilihatnya tadi, lalu hendak menggawi maksiat, amun ada sifat malu apakah ada tergawi kita? Tapi di dalam hati kita kan ada sifat malu, makanya terjauhi itu deh, ya kemaksiatan kita. Nah ini makanya penting benar dari satu paket lawan iman sifat haya ini. Ujar ulama, sifat haya ini, hayaun, artinya malu tadi itu ada dua. Sifat malu ada dua. Ada yang mahmudun, ya kan? Ada yang mazmumun. Nah, beda. Yang pertama ada sifat malu ini terpuji, bagus artinya. Ada juga yang tercela. Nah, ini hati-hati aja kita. Mendengar sifat malu baik, digawe malu berataan, ya kan? Jadi ujar ulama, sifat malu ini ada dua, ada nang baik, ada nang kada baik. Nang kada baik kalau kita sambat, napa? Nang kada baik, sifat malu ini nang kada baik ialah sifat malu yang maulah ia berbuat baik. Inya nih anak berbuat baik cuma supan, nah itu tercela. Aku supan ya. Ke masjid, supan ke masjid, nah itu tercela. Supan ke majelis, nah ya kan, lawas sulit jangan ada turun ke majelis saya supan, jangan itu jangan dipakai mengaita. Itu sifat malu nang kada terpuji. Lawas kita kada berhilang perguruan misalnya ya kan, bertahun-tahun kada berhilang asal supan yang sidip. Jangan, itu sifat malu yang kada terpuji. Ya kan, lawas kada ke masjid, lawas kada kalanggar, asal supannya kok kelanggar. Nah jangan sampai gitu. Itu sifat malu nang pengarannya nang tercela nang ada bagus. Nah jadi ya kan, jangan sampai kita supan dari beramal soleh. Karena apabila supan beramal soleh itu termasuk supan nang dicela. Apalagi nang dicela sifat malu nih, yaitu malu bertanya. Nah ini supan bertakun kita ini kada tahu. Lalu ya kan supan bertakun, ya kan? Nah itu termasuk sifat napa malu nang ditangati, nang kada terpuji itu. Karena kita kada tahu, lalu menggawe barang aja yang alih tadi saja, apalagi perkara agama ada deh. Nah jadi harus jangan supan bertakun perkara-perkara agama. Nah itulah diantara sifat-sifat malu yang tercela. Kemudian lagi sifat malu nang dipuji. Nah tadi nang dicela dan nang dipuji belum kayak apa sifat nang malu nang dipuji.
malu tidak beramal soleh lalu beramal. Nah ini nih ya, kebalikannya malu kada beramal soleh lalunya beramal. Nah ini malu yang baik. Satu, malu tidak sholat, malu ada sembahyang. Sejujurnya jualan tadi malu ini kita letakkan lawan Allah Ta'ala ya. Ini malunya lawan Allah Ta'ala. Jangan sampai malu tadi lawan makhluk tadi. Cuma tandanya ada malu, tandanya kita ada sifat malu, sopan dahulu lawan makhluk. Cuma yang dikehendaki malu ini malu lawan Allah Ta'ala. Masalahnya mungkin kita sudah malu lawan Allah Ta'ala, apalagi lawan makhluk. Tapi mungkin kita di malu lawan makhluk belum tentu malu lawan Allah. Nah sifat malu ini. Nah lagi malu yang mendorong kita berbuat amal soleh tadi, mencegah kita berbuat maksiat. Nah ya tadi supan berulah maksiat ya kan. Makanya tadi tandanya tadi ya tadi apabila ada sifat malu pasti beriman. Ini yang kita gairahkan nih. Kenapa jadi ada hubungannya sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala basirun ini kita ma'rifat Allah Ta'ala lawan sifat malu, karena iman hubungannya yang kita bicarakan iman. Lamun kada besi sifat malu pamalacong iman kita. Melacong itu ya bakajutan dari nang-nang. Nah jadi mudah-mudahan dari kita ada bersifat malu tadi. Malu kalau tidak tepat janji. Nah ini termasuk malu nang dipuji. Lalu nah pengarannya ya nang kayuan minggu si malam berjanji mana hori hutang nah ya kan dulu tadi nang sebelum temponya, misalnya temponya juga si malam tanggal berjanji tanggal 11 sudah dibayar. Nah ini malu nang dipuji, malu nang dianjurkan. Malu misalnya tuh kita membuka aurat ya kan. Nah ini nih itu termasuk juga malu nang dipuji. Malu nang dipuji. Ujar Salman Al-Farisi, sahabat Nabi, aku suka dibunuh. Oh di sini nih, aku kan tujuh dibunuh, lalu hidup pulang, lalu dibunuh lagi, ketimbang auratku dilihat oleh orang. Ini sahabat dibunuh, hidup ulang, dibunuh ulang, hidup ulang. Aku akan ketimbang itu daripada auratku, jarasa apa Salman Al-Farisi tak buka. Nah ini sifat-sifat yang luar biasa lah, yang kita disuruh mencontoh tadi. Nah lalu kayak apa supaya kita ini kawa mendapatkan sifat malu, ya kan? Supaya kita ini kawa sopan dengan Allah Ta'ala nih. Nah yang pertama ialah ma'rifat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah ya kita nang belajar aja. Kita tahu sudah Allah Ta'ala itu basarun, Allah Ta'ala itu basirun, melihat ya maha melihat. Nah lalu karena kita mengetahui itu, lalu kita ini sopan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kan. Ujar Allah Ta'ala, aku tahwai, aku melihatai, aku tahwai. Kalau bilang kisah aku tahwai maling mungkin amalakan ini kada jadi ngecuntan diamalkan ada guring ya kasih malam ada guring baca aku tahwai sampai tak guring udah tenang maling itu deh sampai guring sama ijo ya aku tahwai kada jadi maling ngecuntan. Nah itu jadi kita tuh kaya mendengar Allah Ta'ala tuh aku tahwai, aku melihatai ya kan. Artinya Allah Ta'ala tuh bersifat alimun ya kan semalam, bersifat basirun. Nah itu mengetahui tadi, tahu bahwasanya Allah Ta'ala melihat nang kita tuh kesulitan ya kan,
tahu sidin nang kita dari Allah Ta'ala tahu. Makanya di antara sifat-sifat wali Allah Ta'ala ini, iya kan, ada inya itu supan bapadah lan Allah Ta'ala, supan meminta. Nah, supan meminta. Kenapa? Karena orangnya tahu dan orangnya melihat. Iya kan? Nah, itu orang-orang wali. Nah, kedua, cara supaya kita nih kawal bersifat malu tadi. Kita ini merasa kebaikan Allah Ta'ala mah sangat banyak. Banyak benar kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita ini beribadah sedikit. Ayo, banyak benar nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita dapat. Sampai-sampai wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Iyalah. Ujar Allah Ta'ala, apabila kalian menghitung nikmatku, niscaya kada kawa menghitungnya. Kawa bagi gigit mata nih pada pak. Kenapa ada nikmat kawa bahina? Kada kawa bakantut biarnya kalau masakit. Nih, jadi nikmat bakantut kita. Kada kawa bakantut kalau masakit. Kada kawa apa mengantuk muntung nih, menguap nih saking kenikmatannya menguap. Biasanya kada kawa mengantuk lagi. Apa kalau masakit juga? Ini kawa. Iya kan? Maka nang kada nang diputar dahulu tuh lah. Alwai biasanya diputar dulu tertutup. Ini kada otomatis. Ini luar biasa. Nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya nikmat Allah Ta'ala itu banyak benar lawan kita. Tapi pengabdian kita, ibadah kita ini sedikit lawan Allah Ta'ala. Nah ini mun kita rasapi, kita pikirkan nah ini nah, maka itu akan menimbulkan sifat supan kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifat supan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bang nang nah pengaruhnya nang kita kehendak kita.